Manja Hidim Teron arong kedam kevang kachini muchotji aphan tarpangthek kaselam pon. Isi signboard mate tarpangthek jongsar ave pulote hithi kulat kedam bang arong arlo kedam pusitame kamanghu ason do. Lasi Jakhong 11 arni Manja Hidim Teron arong GB Robert Teron pen japon linsi kedam kevang kachini muchotji aphan tarpangthek kaselam asai kedeng pangcheng pon. Bangso asai kepangchengji aphan Manja Town Committee Chairman Gautam Hanse dihin cherapdun lapen penang an Hidim Teron pen social worker asai klembangphu atum cherap chetodun. Lapen kevangji arni Hidim Teron playground kemesenji aphan ta klem ponji pusi GB Robert Teron ahin pen pherangke athengno pangdak pon. News Desk Report, Time News Diphu. Ini ke rong isi pu ke ave sitame mame sakuri keklem atum ke akehai ilitum Manja chairman, town committee chairman alangli nangcherapdunlo. Lapen dak rong asor sakuri keklem atum, dak business keklem atum, lahai atum sekai si hini nangcherapdun. Humni along lo charli osomar, clean osomar atum adap arni angsam lapuson jengtoi jengni kedamdam. Gari sitame thedung thedung, non ma gari ke ekdom ingtui pikpik. So dak ke gari sitame chat pikpik, osomar atum labangso kapacheri aphan kopine step kedeng pon lapuson doji ma kevangji arni? Labang ke nelitum tu rong committee la nelitum a-member do-an atum pen chingvai ke chingvailo. Sitame a-process permanent speed breaker kebi ke permission ta nangji. Lasi nelitum la sir atum aphan, chairman sir pen CM sir atum aphan chingvai ke answer. La chingvaive tik ke nelitum ta proper decision ke en thekthe. Ang laso kemang abang ke nelitum la tangdet te non la field abang avepinlo, lasi la field abang ke keklem ponji aphansi nelitum la chesiklo, ajirding olo kachesik sitame finance problem alam dokok pusi nelitum ta tongsekot klem thekthe sitame la abang ke finance non signboard abang ke finance ta nangklanglo, inut banghini anke budget ta komchet amatsi la abang ke nelitum methang pen cheklemlo. Seta non field abang ke la abang ke apoisa abang abisi chet, a-budget pen bisi chet na nelitum la abang ke-odi aphansi ning ke pining angbong pupe ta nelitum keklem ponji aphansi la abang ke cheparai-etlo.